الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. صلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда тӀаде щолеб бугеб Ражаб моцӀалъул хӀакъалъулъ бицине буго цо дагьаб. Гьенир рикӀкӀараб къоялги хутӀун ругеб тӀаде щвезе. Жумадул ахиралъул 27-абилеб кколаха жакъа нилъер. Гьеб Ражаб моцӀ кколаха Аллагьу ТагӀалаяс жиндирго рахӀматги, жиндирго тӀасалъугьинги нилъее тӀаде биччараб моцӀ. Гьеб ккола, хириял диналъул вацал, жиндалъ жанир гьарурал гӀамалал, лъикӀ гӀамалал Аллагьас кутакалда хираги гьарун, цӀикӀкӀун кири хъвалел, гьединго цӀикӀкӀун кири хъвалел гӀадинан ккараб мунагьалъулъги цӀикӀкӀун мунагьги хъвалеб жоялдасан ккола гьеб моцӀ. Гьанже чанги нилъелъ букӀунеб жо буха, хириял диналъул вацал, нилъеда цо кӀудияб, къиматаб, гьеб мехалъ кӀудияб пайда босизе нилъеца рес бугеб жо чанги нилъее дандчӀвала, амма нилъ гъафуллъиялъ нилъехъе борчӀун ккола. ГӀемер борчӀун ккезе ккана гӀемерисезухъа. Гьеб гьединасан кколаха Ражаб моцӀ, хириял диналъул вацал. Аллагьас рагъ гьабизе хӀарам гьабурал моцӀал, Ашгьурул ХӀурум. Гьел Ашгьурул ХӀурум кколаха, хириял диналъул вацал, ЗулкъагӀидатги, ЗулхӀижатги, МухӀаррам моцӀги, Ражаб моцӀги. ЗулкъагӀидат, ЗулхӀижат, МухӀаррам тӀатӀал рачӀуна, Ражаб хадусан гьоркьоб промежуток ккун бачӀуна. Гьеб мехалъ фикъгьалъ тӀахьазда хъван букӀунаха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунин, бищун кӀал ккозе хирияб Рамазан моцӀ ишха фаризаяб, гьелдаса хадуб кӀал ккозе хирияб моцӀал ругин абун, Ашгьурул ХӀурум, ай, лел рехсарал моцӀалха, гьезда жанибги бищун хирияб бугила ЗулкъагӀидат, хадуб уже сразу гъолда хадуб Ражаб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб Ражаб моцӀ бугоха гӀемерал чӀахӀи-чӀахӀиял кутакалда кӀудияб лъугьа-бахъин, нилъ рохизе ккараб лъугьа-бахъинал жаниб ккараб жо. 27-абилеб Ражабалъул сордоялъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьоболлъухъ вачана нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьениб тӀад лъуна нилъеда 50 как, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бигьалъи гьабин, бигьалъи гьабин, Аллагьасде тӀадвуссун гьарун, гьеб 50 какалъул къуватги, 50 какалъул хиралъиги щуго какалда рещтӀине гьабун щибаб какалъулъ лъезегӀан. Гьединго бищун нилъ рохизе ккараб, нилъее рахӀматлъун бугеб жоха, нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул эбелги, эменги, ай ГӀабдуллагьги, Аминатги данделъана Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб четвергалъул сордоялъ. Гьеле цоги лъикӀаб лъугьа-бахъин. Гьединго гьедин ккана лъугьа-бахъин Ражаб моцӀалъ, хириял диналъул вацал, цо риваяталда рекъон, Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб къоялъ НухӀ авараг, гӀалайгьиссаламас, кигӀан сабруялда, кигӀан гӀемер исламалде, Аллагь цо гьавиялде, тавхӀидалде къавм ахӀананиги, доз вухун, гьеб мехалъ хьандон, кутакалда дандечӀун, дол дагьал-дагьал чагӀи гуронани НухӀ аварагасде иман лъурал лъугьинчӀо дол къавмалъул. Доз вухун хванин тараб мехцин букӀунеб букӀун буго НухӀ аварагасул. Все равно НухӀ аварагас дозие квешаб дугӀа гьабун гьечӀо, гьеб мехалъ кантӀизарин абун сабру гьабун гуронани, гьеб сабруялъул кутакалъ улул гӀазмабазда гьоркьов хъван вуго Аллагьас НухӀ авараг. Гьеб руссунарелъи лъараб мехалъ, уже ахирал хьул къотӀараб мехалъ, гьеб мехалъ абун буго НухӀ аварагасде, абун буго Аллагьас гьел руссунаро, гьезие тӀаде жинца гӀазаб биччазе буго, тӀупан тӀезе буго. Гьеб тӀупан тӀезелъул гӀаламаталги рицана НухӀ аварагасде Аллагьас: печаласан, коронисан лъим бури. ЦӀаги рекӀараб печаласан лъим бурил гӀадат бугищха? Гьенженсан лъим баккараб мехалъ, уже тӀупан тӀезе байбихьи бугин, дуца хех гьабун, дуде иман лъурал гӀадамал гамиде рахинарин абун. Гьеле гьеб лъим буризе байбихьараб къоги тӀоцебесеб Ражабалъул къо букӀанила. Гьанже аварагасул Абу Давудисан бицараб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Сум минал хӀуруми ватрук». Дуца нужеца гьал ашгьурул хӀурумаца, рагъабизе хӀарамал моцӀаца кӀал ккой, хадуб беччай, кӀал ккой, беччай, кӀал ккой, беччай лъабго нухалъ абун буго аварагас. Имам Нававияс гьеб СахӀихӀул Муслималъул тӀад бугеб шархӀалда абулеб буго, кӀал ккой, беччайин абуралъ магӀна бугила, гьеб суннатаб бугин абураб жо. Гьезасан кколаха Ражаб моцӀги. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб кинабниги аварагасул цоги хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Куллу гӀамали ибни Адама лагьу». Кинабниги гӀадамил лъимаца, ай инсанас гьабураб гӀамал гьесие букӀунила, кӀалалъул хутӀизегӀан. КӀал гьеб жиндие бугила, гьеб жиндие ккураб жо бугила гьес, гьелъул жаза жинца гьабила гьесие. Гьанже гьеб кӀал ккоялъул, хириял диналъул вацал, гьеб бугоха жиндилъ рияъ, жиндилъ показуха гьабизе кӀолареб, лъугьунареб гӀибадат, цогидал гӀибадатазданде. Гьенибги буго гьелъул пайдабасан, чӀахӀияб пайдаби ругеб жо, гӀибадат буго, диналъул вацал, гьеб. Гьелдасан руго нафс, жиндирго нафс къачӀай, квегъи, нафсалда гӀакъуба бихьизаби. Гъоб нафс бугоха, диналъул вацал, Аллагьасе гьабулеб, Аллагьасе рукӀин кколел качестваби, Аллагьасе рукӀин кколел сифатал, гьел жиндие рукӀайин гамчӀолеб жо. Масала босанани, чӀухӀи. Гьеб бугоха Аллагьасе букӀин кколеб сифат. Гьеб жиндиеги букӀин кколеб, дибги кколеб чӀухӀизе. КӀодолъи, тӀадегӀанлъи, гьеб бугоха Аллагьасул сифатал. Гьебила жиндие букӀин кколилан гамчӀола нафс, нилъеца беччан танани. Гьеле гьеб беччан теларел куцалда гьеб зуризе ккола, доб кутакалда цо кӀалцӀиги бан цулъараб хӀайван, гъоб кӀалцӀи дагь гьабун, тӀад груз лъун, нилъеца зурулел гӀадинан, ругьун гьабулел гӀадинан, гьединан зурун, захӀмат бихьизабун, гӀибадат гьабиялдалъун, гъолъие бокьараб кьечӀогун, гьагъадинан чӀезе гьабичӀунани, долъ нилъ гъоркье рехулелха. Гьеле гьеб нафс къачӀаялъе бищун кутакалда кӀвар кьолеб жо рагӀула кӀал кквей. КӀиабилеб шагьватал риккизари. Лъабабилеб ракӀалда нур базаби. Нилъеца хал гьабе, нилъ кӀал ккун ругеб мехалъ, лъищ цо ракӀ бацӀцӀадго, амма батӀа-батӀа пикраби хӀалтӀичӀогун, цо гӀибадат гьабизе лебалго рукӀунел, яги лъие хӀалдан чехьги цӀезеги гьабун рукӀунеб мехалъищ? Нилъ лъикӀ кваназе кванан, батӀа-батӀа кванан гьекъол ругеб мехалъ, кьижизе бокьула, регизе бокьула, амма батӀа-батӀа пикраби хӀалтӀула. А кӀал ккун бугеб мехалъ, машкӀидал инеги настроение букӀуна, къаркъалаги букӀуна тӀутӀго. Гьелъ гьединго лугбал адабалда чӀезари, гӀибадаталъе лебаллъи лъугьин, гьеб кӀудияб киригиха. Гьанже кӀудияб кири щиб жоха бугеб, хириял диналъул вацал, абулеб буго, кӀал ккурав чиясе бугила кӀиго рохел. Цо бугила кӀал биччалеб мехалъ, рохуларищха чи кваназе вакъунги вукӀуна, кваначӀеб мехалъ. Цо бугила Аллагьгун дандечӀвараб мехалъ. Вохизе вугила кӀал ккурав чи. МугӀаз бину Жабалидасан бицараб хӀадис буго, халатаб хӀадис буго, дица гьоркьосан бицина. Гьас абулеб бугоха аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, дуцайила, авараг, жив алжаналде унеб нух гьаве, тӀовитӀейила. Аварагас гьеб бицунеб бугоха, хадуги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ала адуллука гӀала абвабил хайр?» Жинца мун лъикӀал нухазде, ай лъикӀал нуцӀбизе тӀовитӀилищин абун. Гьеб бугилаха кӀал кквей. Гьеб кӀал кквей бугила жуннатун абун, ай цӀуни. Сундаса цӀуни? ЖужахӀалъул цӀаялдаса цӀуни. ЖужахӀалъул цӀаялдаса гъолъ цӀуниларищ? КӀалалъ долъ шагьват реккезарулелъул, шагьватаз хадур нилъ риччаларо кӀалалъ, нафс къин гьабула, уже цӀунана жужахӀалдаса. Гьединго абулеб буго Бичасул аварагас: «Ва садакъатун», садакъалъилаха, «тутфиул хатӀиата», хатӀиат, ай мунагьал рацӀцӀунила, чурулила, «кама ютфиул ма», лъеца гьебмаха чуруклъи чурулеб гӀадинан. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъее гьале цо кӀудияб, нилъеда лъалаха гъоркь араб Ражаб, ШагӀбан, Рамазаналса гьале лъагӀел уже сорана. Щивав чиясда лъала, хириял диналъул вацал, жинца щиб гӀибадат гьабураб, жинца замана гӀададищ биччараб, яги гӀададе биччачӀогун Аллагь разияб хӀалалдищ тӀамурабали, пикруги гьабун, анализги гьабун, гьале Аллагьас нилъее цоги шанс кьолеб буго. Жегиги лъаларо нилъер лъабго къо жаниб чӀаго рукӀинищалгиха. Иншааллагь рахӀман, Гьанчиниги кутакалда гъоркьиса букӀаралдасаги цӀикӀкӀун, гьеб лъабабго моцӀ, гьемалъ гьеб лъабабго моцӀ гьоркьосан, гьемалъ ашгьурул хӀурумаз гьоркьоб кколеб Ражаб моцӀ кутакалда чӀаго гьабун, хӀаракат гьабиз ккела, хира диналъул вацал. Гьеб чӀаго гьаби кинха букӀунеб, гъобго куцалда гьеб хире моцӀалъниги бащарав вацас ятанани, вацал ратанани, аскӀориги ун кигӀан иблисалъеги нафсалъеги бокьичӀонаниги захӀматаб жо букӀун гъоб, гъобги къинабун тӀаса лъугьайин абила. Налъаби ратанани, чияр хӀакъ батанани, гьеб бецӀила, бецӀизе хӀаракат гьабила, дов тӀаса лъугьинавила. Гьебмахалъ машкӀидал чӀорого тун, какде хьвадулареб гӀадат батанани, гьеб гӀадат хвезеги гьабун, хьвадулел гӀадат руун гьабила. Зикрабаз тӀадчӀи гьабила, хӀерен вукӀина, гьединан нафс къачӀазе нилъее шанс кьол буго Аллагьас. Гьелъ, хира диналъул вацал, гьеб кӀал кквей кутакалда шайтӀаналъе нухал къалеб жо кколаха гьеб. Цо салафу-салихӀуназул чи вукӀун вуго какде ина. МашкӀидалъул какде лъугьунеб махалъ, досда кӀалтӀа чӀун батун буго иблис. Яни лъугьин кӀоларого. КӀалтӀа нуцӀи машкӀидал жаниб лъугьарабалъ, машкӀидалъ нуцӀи нахъа кьижун ккун цо гӀолохъанчиго ватун вуго. Гьанже жанив лъугьараб мехалъ, дова жанив цо как бала цоявго ватун вуго. Жанив как бала цояв, жанив лъугьарабалъ, машкӀидалъ нуцӀи нахъа кьижун ккун цояв, кӀалтӀа чӀун гъузухъги балагьун гьабизе тӀагӀун иблисги. Ва гьанчи гьав лъикӀав чиясха, Аллагьас валияс цӀехон буго доб иблисалде, щиб малгӀун, щай мун цӀакъ гӀодов чӀун вихьулгури. Долъ абун буго, жиндие гьагъа машкӀидал жанив вугев как балев чиясул как хвезабизе ин бокьун бугин гьаб жанибеха, цӀакъ гъира бугин гьенив жанив ун гьасул как пасат гьабизе. Кинха гъолъ пасат гьабилеб? РекӀелъе хӀузур хвезабун гъосул, батӀа-батӀа пикраб рехизарун гъодин гьабизе бокьун бугин, амма гьав цо кӀал ккурав чи вугин гьанив кьижун, нуцӀи кӀалтӀа. Гьагъасул хӀухьелалъ чӀвал бугин жиб, яни ин бечелайчӀин. КӀал ккурав чиясулха хӀухьелалъцин. Хира диналъул вацал, гьедин жо буго кӀал кквей. Гьанчи гъоб кӀал кквейги букӀинаха гӀицӀго Аллагьас гӀололъун. Гьединго Абу Сулайман ад-Дарани абулев чияс ккун буха цо кутакалда бухӀараб къоялъ, багӀарараб къоялъ кӀал, кӀалги ккун, кьижун ккун вуго гьав. Кьижун ккараб мехалъ, макьилъ вачӀун цо чиясда абун буго гьасде, дуца гьеб кӀал 100 000 динаралде, 1 динар буго меседил монета. Гьеб жо нилъеда бицин хӀал кӀолеб гӀемераб сумма гуребха. 100 000 динаралде гьеб кӀалалъе, жакъа дуца ккураб гьеб кӀалалъул кири жиндие бичин вачӀун цо чияс абун буго гьасде. Абу Сулайман ад-Даранияс абунила, гьаб гьелъулъги бичиларин, гьаб дуниялги, дуниял жаниб щиб жо кьуниги бичиларин. Вагь, сундухъагиха дуца бичулебин абунила дов чияс, гьаб Абу Сулайман Дараниясде. Дос абунила, жинца гьеб бичилин Аллагь вихьиялъухъ. Аллагьасде балагьизе щвеялъухъ, гьелъухъ бичилин. Цинги дов чияс абунила Абу Сулайман Дараниясде, дуца кӀал кквейин, дуда хадув Аллагь вихьилин, иншаллагь. Гьанже гьелдаса кӀудияб, абулаха, гьал алжаналда жаниб нигӀматал, гьанчи гьеб нилъеда бицин кӀолеб нигӀмат гуроха, хира диналъул вацал, Аллагьас жиндирго рахӀмат цӀобаллъун нилъее насиб гьабиги гьеб. Гьеб алжанал жаниб, алжаналъул агьлуялда гьел нигӀматал кӀочонила Аллагьасухъ валагьиялде, Аллагьасухъ валагьизе щведал. Гьел нигӀматал кинал кӀочонха, гьагъаб нигӀматгищ аскӀоб бугеб, гьеб кинаб кӀочонила гъозда Аллагь вихьиялдалъун. Аллагьас нилъее кьегиха гьединаб нигӀмат. Гьеб бищун кӀудияб нигӀматин абула Аллагь вихьиялде. Гьелъ, хира диналъул вацал, Аллагьас нилъее киназего тӀоцебе диеги, хадуб киназего кумек гьабеги, гьаб Ражаб моцӀ, хасго Ражаб моцӀ чӀаго гьабизе, гьебмехалъ Аллагь разияб хӀалалде тӀамизе. Гьеб буго Ражаб, ШагӀбан цере кӀал кквезе суннат гьабиялъе гӀиллаги буго, Аллагьу ТагӀалаяс Рамазан моцӀалъ кӀал кквеялда нилъ ругьун гьари, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун нилъ ругьун гьари. Хириял диналъул вацал, нилъер щибаб лъабго моцӀалдищ, цо кварталалда жаниб цо нухалъ, доба Махачкалалда буго рагьун, цебего рагьараб жо буго муфтияс, кӀалъазеги лъаларел, рагӀараб, бицараб жого рагӀуларел глухонемоязе мадраса буго муфтияс рагьунха. Гъозул мацӀ лъалел гӀадамалги ритӀун, дозие гӀилму малъулеб, Къуръан малъулеб. Гьебмехалъ гьелде гӀунтӀунцин кибего щун исламалъе хӀалтӀи абулеб буго муфтияс, алхӀамдулиллагь. Гьанже гьезие мадраса рагьизе, гьезие гӀилму малъизе лъидаха ракӀал ккел букӀараб? Гьагъалцин гӀадада течӀогун, гьезухъ щвезабулеб буго шаригӀат. Гьанже дозиеги дол кваназеги, гьеб мехалъ дозе мугӀалимзабазе харж-мажалъеги жоялъеги, киса киб буго, киб буго щун Дагъистаналда бугебщинаб мадрасабазеги, имамзабазеги, киб буго гъоб щун бахъунарелъул, гьелъ букӀана абун муфтияталсан лъабго моцӀ, лъабго моцӀалъ гъозиеха сбор гьабизе. Жакъа Дагъистаналда ругещинал машкӀидаз буго, гьезие сбор гьабула, гьари буго, гьел кӀалъазе лъаларел, бицарабги рагӀулареб гьинкъалха, Гулханумазе мадрасаялъе сбор объявить гьабизе бокьун буго, хириял диналъул вацал, рес бугев чияс гьезие кумек гьабиха, кӀалтӀа гӀолохъаби рукӀин чӀун. Аллагьас кьуразул, гьабуразул азар даража бахинабиги, Аллагьас балагьалдаса цӀунаги. Гьале нилъеца гьаниб гьабсагӀат абичӀищха, аварагасул кьучӀаб хӀадис буго, садакъаялъила ккарал мунагьал лъиналъ нажаслъи, чурулъи чурулел гӀадинан, ккарал мунагьал чурулел. Нилъеца гъуркьузман къоялдаги абун букӀана, жакъа къоялъ жаниб, нилъеда рихьулаха, расги гьечӀогун. Бел гӀадав гӀолохъанчи вачӀуна, цо дагьав слабо вугила жо, инган балагьизе больницалде, рак унтиги батун ун нахъеха. Гьединал кутакалда гӀемер жакъа унтабиги, сахлъизе, сах дару-дарман гьечӀел унтабиги гӀемерлъун ругелъул, цогиналъ абун тола буго, муфтиясул рагӀаби, досги зодисан вуссун абилищха дол? Дос абун бугоха, жакъа къоялъ жаниб унтиялъе дарулъун кин хал гьабунаниги, тавбу гӀадаб, Аллагьасе руссун, мунагьалги тун, тавбу гьаби гӀадабги, букӀин кколеб бакӀалъе бацӀцӀадаб нияталъун садакъа гьаби гӀадабги, унтабазе дару жинда батула гьечӀин. Абунха. Аллагьас нилъее киназего дарулъун гьабигихъе гьеб. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.